Hello, loite ho, welcome back to another video. Tuni hin Melina kiti Italy film, numei hannu thusim chomcha ana vekhom u hite. Hiche channel a hi first time nahi le, like, subscribe ana bol in. Ahile thusim chu pan tau hite. Melina kiti nu hi numei melhoi tah ahin, hinla ama hi single woman, ti chu ama hi achanga khosa a cheng ahi. Melina melhoina chu khosung lhangsung veng jouse hin akithang tan, hiche chun bazar dunga potdoh te jongle mipite hin amelhoina chu avechim thei pouvin ahi. Nupi hon jong aveuvin, ama hoina chu a-otchauvin. Hiche nu bang hung kihoi hen lang hile o, kon idei da ding ham tin asei jiuvin ahi. Hiche nu melhoina venom lah a chun teenage boy pasal khat, amin Renato kiti pa jong hi ana um e. Hiche kum lhomcha chapang, pasal chapang pa le aloi ho chun Melina kiti nu chu avet nom lheh uvin, adeicha lheh uvin. Tichun ama ve dingin hitichun mun khat khat in akisukhom jiuvin ahi. Hitichun hiche chapang ho loi chu akisukhom jiuvin, Melina natonga che phat ahiloule ahung kile phat dung le hin lampia masanga hin atou jiuvin, lampia hin jotpa chu avemang keikei jiuvin ahi. Nikhat jong hitichun akisukhom kit tauvin ahile, Melina jong chu ahung kile toh kitoh in lampi chu ahin jot kit tai. Chuphat chun hiche loi golcha jong chun Melina chu hailouvin ave tauve. Amaho lah a chun Renato kiti pasal chapang pa chu ajaovin, Melina hung chu thipchet in aven, lunglut tah in aven. Hichenu hi kadei mong mong e, ati tan ahi. Hitichun bazar sung lang gei chan chu aga jui tou peh in, a in chan u, alhunna chan gei chu aga ve tai. Melina pa chu teacher, jilkung a pang ahin, hiche Renato holoi chu lekha ahil ji ahi. Hinla ama chu ana ngong thim in, ana ngon thim jeh chun a student ho chu anuisat lheh uve. Hitichun hiche school chapang holoi chun a teacher pau chu anuisat lheh uvin. Chuna chung chun a chun achanu Melina jong chu ahoi dan u aga toh jiuvin hinla, a teacher pau chu ana ngon jeh chun khatcha ipi sei ham ajahpeh poi. Jan khat jong hi hiche pasal chapang pa Renato chu Melina te in a chun achen, in chung lang khat hin kal in bang avut in, Melina chu guhthim in ave tan ahi. Insung chu aga ven ahile Melina chu amu tan ahi. Melina chu insunga chun ana vah lelen, lunghel tah in akijap lelen. Hitichun ipi ti mong ham tin Renato chun ave lele kit in ahile banga lim kithe, Melina le ajipa kikap khomna chu amu tai. Adan chu Melina hi nungah hitalouvin nupi joh ana hitan ahi. Ajipa hi sepai ahin gal bol a chena ahi, gal a thi ham ipi ti ham kihetalou a hung kile lou ahitai. Chua hi Melina hi lungkham a lungdong ahitai, niseh a hi ajipa gelgel jeng ahitai. Nikhat Renato le aloi ho lui dunga kijep in acheuvin ahile, aloi ho chun Melina chungchang chu ahin seiuvin, asei thang thim uvin, hitichun hoilou tah in aseiuvin ahile, Renato chun agel in ahile nopmo asah lheh in ahi. Aloi ho seh seh talouvin akhosung uva, alhangsung uva miho jouse jong chun Melina chu achanga single woman ahi jeh chun aseiseuvin, ibola hichenu jong hi ji neilou a iti chan um ham, mi chavei thim ham tin, tichun avetda kei tauvin ahi. Hello, loite ho, tunia thusim isei got nau ahiloule het dinga pha chu ahile, society sunga mipi lah a numei han, nungah han ji neilou a um ho hi society in iti gel ham, min iti sei ji ham ti chungchang hi ahi. Hitia Melina chu mihon ijat a aseiset uva, avetda uva, akijoh dan a asei vang u chun, alah uva pasal chapang pa Renato chun ahinkho thusim ho chu ahet them jeh chun, aseise pon, mipi hon aseiset chu ajahda kei in ahi. Hitichun hiche pasal chapang pa chun Melina chu avet nom seh seh hitalouvin, lung jong ahin lungset tan, chuchun tahsa hi kilen loi hen lang ama toh kicheng le pha ding ahi tin agel tai. Nikhat ama jong twipi panga hin atouvin, hitichun lunghel tah hin Melina chu agel in ahi. Hitia agel laitah chun alunggel a chun Melina chun ahin kouvin, chuphat chun ama jong kipah tah in ajon jel tai. Ahinla, what to do? Lunggel is lunggel. Alunggel chu atahna hitapoi. Hitichun Renato lungsunga chun Melina chu acham jeng phat chun lungsetna in abom tan. Renato chun an neh ji twi don ji jong hetapoi. Hitia Renato an nelou twi don louva um phat chun apa chun ahin khol in ahile, ahin hedoh phat chun alunghang in achapa chu vo kiti in avo tan ahi. Apa chun, naphabep mi um tang chapang, ipi ham nalekha sim ding dan louva nungah nungah naga ti, japi sah tin, vei kiti in avei tan ahi. Renato apan hitia aphoh a, avoh a, ajep vang chun Renato chu agim deh pon, nikhat jong tailor pa koma achen, formal taka ho, formal coat ho kikhui dingin ache kit tan ahi. Renato lunggel a chun von thah kikhui formal dress a kikivon le Melina chun eihin hedoh intin kikingai thei inte ti hi ahi. Ahinla lunggel jouse chu apa hin ahin hedoh phat hin abu neh peh uvin akouvin avon chu avetsah in, achapa chu alolin amanin bang tah hin malcha me kigot bang hun agot den tan ahi. Hitichun Renato in Melina lungset jeh chun athoh lolo jeng tai. Apan hitia gim bol lheh vang chun Renato chu achim deh pon, ajing hin cycle a hin kiman in Melina ve dingin hung kon kit tan ahi. Melina te inchung langa chun akaldoh kit tan, abang vu hong na pat chun ave kit tan ahi. Melina jong lhasetah in ana um kit tan, Renato in jong Melina chu alunggel a chun agalhem bin ahi. Ibola Melina chu lhase a kap ham itile, ajipa gal a chena chun ahung thi tan, chuche chun sepai ho chun funeral service thiopna chu abolpeh tauvin ahi. Melina chu lhasetah in akap in akigel in, kajipa thi le hin kihet lou lai a bon min inuisat banga ivetda a, tua kajipa thi le kon ivet nom a, kon ipi seida ding ham tin lungkham tah in akigel tan ahi. Hinla chupet tah chun Renato lunggel a chun Melina koma chun agatouvin, kei kiuma ibola nalung neo ham tin agajol tan ahi. Hitia Melina ajipa athi a lunghel tah a lhasetah a akigel a aum laitah chun, ajing athai ni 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 thum lhing nailou hin, miho chun ama lunggel bongbong chun ahin seise pan pai tauvin ahi. Miho adeh a pasal ho chun adeichat toh aseiset akouvin, ajipa thi phat a ama hitia vah lele a, pasal jouse toh kingai a kicheng a tahi um ahitai, hinkho nom aman ahi tin aseise tauve. Hitia mipi hon Melina aseiset uva avetda laitah u chun, pasal chapang pa Renato chun Melina hinkho thusim agenthei dan ho ahetthem lou jeh uva aseiset u ahi. Ken alungthim alunggel jouse Melina genthei jouse kahethem e, seiset thei ahipoi tin ama langa chun, Melina langa chun apangchah kheh tan ahi. Chuin Renato lunggel chu ahung um kit tan, alunggel a chun Melina chu apom in, O kalungset Melina, min ijat in naseise tin navetda jongle kei a dinga sana tum nahi, naseise ponge, kakithopi ding tahi, kapanpi jing ding nahi tin akitem tan ahi. Hitichun Renato chun Melina lungset val jeh chun a Pathen koma chun agachen, agataovin, O Pathen, kalungset Melina hu neivetkolpeh teitei in, neivetkolpeh jing le niseh le nanga dinga hi, hilai muna hi candle khat kahung tun jing ding ahi tin kitepna jong anei tan ahi. Ajing athah hin apa chu classroom a aum pettah hin mi khat hin message ahin thot in, hiche letter ahin jihna chun, nachanu hi mi kijoh ahi, mi chavei ahi, khosunga pasal jouse toh lumkhom in hitin avah thang e tin asei tan ahi. Chuphat chun apa chun numo asah lheh in achanu chunga chun alunghang tan ahi. Hinla Renato chun, nachanu chu hitobang mi ahipoi, mi phatah ahi, min aseiset nei bouve, achat jeh uva tin asei tan ahi. Hitia Renato in Melina asei phat joujou chun ama jong ahung lhai jel kit tan. Melina te inchung lang bang avu vangna langa chun ahin del phei kit in, tichun bang vang kah a chun Melina chu ahung ve kit tan ahi. Renato in jong insung lang chu aga ve kit tan ahile, Melina le police officer pa umkhom pettah chu amu tan ahi. Aumdan chu amani kikah affair um hile akilom tai. Hitia Renato in Melina umchan hoilou chu amu phat in Renato chu alunghang in, Are, chunu hi ken kitahtah kagel a, mi kitahtah, mi phatah kagel le dih talou pi hila. Min aseise, aseiset set u hi dih bou himem, hitia kisachai bou himem tin alung nopmo lheh tan, alunghang lheh tan ahi. Police officer pa jong chu phat chomkhat jouvin ahung potdoh tan ahi. Chuphat chun Renato jong akikhen phei kit in, hiche police officer pa chu ave phei kit tan ahi. Police officer pa ahung potdoh doh chun polanga hin doctor pa toh chun akitoh tan ahi. Chuphat chun doctor pa chun aseiyin police officer pa koma, Melina toh chun engage kahi tai, ibola navilvil jeng ham, bol jom hih in tin asei tan ahile, hitichun akinah lhon in, akinel sang lhon in, achainan tulai a chun akidel jeng lhon, akibonto jeng lhon tan ahi. Chuin ana in police officer ho pehpeh chun ahung be uvin, hitichun chuteni chu aphelkhen tauve. Ajingin mipi ho chun upa ni Melina kichuna akidel a, akiveito thu hon chu asei lele uvin, Melina minsetna ding chu ahol uvin, ajoh lele tauvin ahi. Melina jong achunga hitia ngohna kinei chu adihpoi, khatcha adihpoi ti kihetchetna ding chun lawyer pa chu hire agabol tan, ama chung thu sei dingin agakikou tan ahi. Lawyer pa jong hitichun court na chun Melina chunga ngohna kinei chu adihpoi tin aseidoh tan ahile, mipi ho jong chun dih asa tauvin, hitichun Melina chu them achang tai. Hitia court a lawyer pa in Melina chungchang asei them joujou chun, court lawyer pa chun, nachunga nathemmo neose kasei lhah man, khatvei ilup khom ding tin luppi ding ajol tan ahi. Hinla Melina nom pon adachah khen lup khom ding chu nom mong mong pon ahi. Hiche thilsoh jouse chu pasal chapang pa chun guhthim in ana ve kit tan ahi. Ajing athai hin Melina te in a hin bad news khat hi alhung kit tan ahi. Chuchu ipi news ham itile, apa hi, Melina pa hi, vanlenga ahung leng nan accident atoh tan. Hitichun accident lah chun ajao jeh chun ama jong athi tai tin ahung kisei tan ahi. Chuphat chun Melina alha thi deh tan ahi. Ajeh chu apa chakhet hi athemmona hilang mitmona hijongle aphoh thei le alampi hil thei, apanpi thei a pang hin, apa kisan athi phat in ama ding kinepna mong mong chu aum tapoi. Chuna chung chuna chun Melina jipa sepai ana pan sunga pension sum aneh jouse jong chu ahung kichai tan, pension asan talou dingin ahung kisei in ahi. Chuphat chun Melina lungkham lheh jingin alungkhamna chung chuna chun avaichat jong hi ahung kipan tan ahi. Chuphat chun Melina chu akingaise in, hibanga kipha imacha kibol louva ban mipin hibanga seise, iseiset ding mong mong ahile kei jong hi amaho sei banga kaum ding, kakijoh ding, ahiloule katahsa hi kadei dia kaman ding ahi tin asam ho in kiche tongin ahung kihoisah pan tai. Hitia Melina kipise dinga asam ho akiche a, akigot laitah chun anung langa hin Renato gollhang chapang pa chun ana vel hih kiu kiu kit in, ahethem soh kei in ahi. Aman aseina Melina kipehset hi ama phatlou jeh ahipoi, society phatlou jeh ahi, society in mi ajudge dan hoilou jeh ahitai kipehset ahi tin agel in ahi. Melina jong hitichun kei athoh tah in ahung kisem tan, bazar sunga chun pahlah in ahung vah lele jing tan ahile, mipi hon amu chun hoi asa thei lheh uvin, adeicha ho jong chun akithopi ding chu akichu tho jeng tauvin, biri halpi ding kisa jong chu lighter 10 val chu ahalpi uvin, asam jong agoulha dih chet tauve. Chuphat chun Melina jong akigel in, o society hiti jing, o thilpha kibol le seise dingin, thilse kibol le apha lhem ngen ahive, ati tan ahi. Hitia Melina chu pasal ho akichu tho jing phat uvin, ajite ho chu alunghang uvin, chuphat chun Melina vo dingin ajite ho chu ahung lhaikhom tauvin ahi. Hiche numei ho chun Melina chu asam bu chingin ahin kaidoh uvin, nangnu jeh a hi kajite u setlou ahi tin, khopam a adeldoh tauve. Phat chomkhat jouvin Melina jipa chu asepai panna a konin ahung kile tan ahi. Miho hin ajou ana sei uva, ajinu channa thei dinga chu gal a achena in hung thi tai, hung kile taponte tia hi Melina chu ana jou lhep u ahi. Melina jipa jong ahung kile in ajinu Melina chu ahol in ahile amu tapoi. Chuphat chun ama jong muntin gamtin agahol in, court a jong achen, ajinu chungchang ho chu adong le tai. Ajipa koma chun Melina chu joh thei thei in ajoh uvin, najinu chu mi jouse toh lumkhom a nachedoh kah, kisa chavei chuphat na chu kanodoh u ahitai, tin asei tan ahi. Chuphat chun Renato ahung in, ahipoi, amaho nodoh thu ahi, ati tan ahile, chuphat chu akinah uvin choloi chun, hiche Melina jipa chu ahin beng poh lah uvin ahile, tolse sena ana kinei tan ahi. Renato jong ache jel in, Melina jipa chu aphongdoh in, hitichun a-in a chun ahoulimpi in, Melina chungchang ho chu phaten aseipeh tan ahi. Melina jipa jong achedoh kah, ajinu min ana seisetna, ana bol genthei dan ho chu agel in ahile, alainat lheh jengin, chuphat chun ama jong chulai mun a chun akap jeng tan ahi. Hitichun ama jong ajinu chu ngol louvin agahol tan ahile, ana ana in mun khat na chun ahin kimudoh tan ahi. Chuphat chun ajinu Melina chu a-in lang uva hin ahin kinungpui kit tan ahi. Renato in jong Melina le ajipa ahung kilhon chu amun ahile akipapi lheh in ahi. Hinla mipi ho chun hiche amu mu chun atija lheh uvin, alungdong lheh uvin, koimacha chu kamkeh ngam, hampoh ngam chu aum tapouvin ahi. Ajeh chu aham uva, aseidoh uva le ajinu chun athemmona ho chu banei chan seidoh ding jeh chun akicha gam tauve. Chuphat chun Melina le ajipa jong chun hiche lai mun chu dalhah a, mun chom khat a chen ding chu ati lhon tai. Ache ding kon chun Renato jong agaven ahile, Melina in jong atheipu khat chu ahin khisah a kitoh chan in ama jong hiche lahdoh ho ding chun agache jel tan ahi. Chupet a chun Renato jong chance ala in Melina koma chun, O ka u, nagenthei uva le leiset a nahung pen hi, akit khang nahung pen kit teng le vang hung vangpha teitei in, tin availhah tai. Chuin Melina jong ahoulim in, Hinge boi, nachunga kipa thu sei joulou kaphong e, ajeh chu nang chakhat na um hile chun kajipa jong hung holdoh lou ding, amangthai ding kahitai. Chule nang jong vangphan lang, ji hoitah tah hin kimun lang, kei sanga hoitah khat toh hung kicheng in, tin akivailhah lhon tan ahi. Phat ahung che chen ahile Renato jong chu ahung gollhang tan ahi. Aman a diary a ajihna chun, Phat ahung chen, kahung gollhang in, nungah tamtah toh kahung kingai in, kahung kikhen tauve, hinlah tuni chan gei in Melina banga kavet nom le kalungset ding numei aum naipoi, tin ajih in ahi. Hiti chun athusim jong chu hung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia thusim isei nauva jildoh dinga moral chu ipi ham itile, society sunga numei ji neilou ahiloule achanga sottah hung um tengle hin, min society in agel a hin amaho hi mi kipisei, mi chavei dan in agel uvin, ahilou louvin adai nom uvin ahi. Hinla amaho chu kipisei hilouvin, alungthim sung uva ahiloule insunga pohgih nasatah anei jeh uva ji nei theilouva um u joh ana hi ji e. Tunia thusim isei nau chu chan chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijoulou kipa thu kaphong e. Thusim hi ngaina sah le like, subscribe le share ana bol in. Thank you, bye bye, tata.